Chapter 6, Numbers and Time. Kapítulu 6, Númeru ho Oras. Zero. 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 One. Ida. Ida. Two. Rua. Rua. Three. Tolu. Tolu. Four. Haat. Haat. Five. Lima. Lima. Six. Neen. Neen. Seven. Hitu. Hitu. Eight. Ualu. Ualu. Nine. Sia. Sia. 10. 10. 10. 11. 11. 11. 12. 12. 12. 13. 13. 13. 14. 14. 14. 15. 15. 15. 16. 16. 16. 17. 17. 17. 18. 18. 18. 19. 19. 19. 20. 20. 20. 30. 30. 30. 40. 40. 40. 51. 51. 51. 100. 100. 100. 200. 200. 200. 102. 102. 102. 120. 120. 120. 1000. 1000. 1000. 2000. 2000. 2000. O'clock. Tuku. Tuku. Half, some, or part of. Balu. Balu. Number. Númeru. Númeru. Year. Tinan. Tinan. Month. Fulan. Fulan. Week. Semana. Semana. Hour. Oras. Oras. Minute. Minutu. Minutu. Absent or lack. Falta. Falta. Go past or further. Liu. Liu. Count. Sura. Sura. How many or how much. Hira. Hira. How old in years. Tinan hira? Tinan hira? And? Ho. Ho. Extra or excess? Resin. Resin. Diálogu. Tuku hira? At 5 p.m., Mr. Zhao sees Mr. Mario in Colmera. Tuku 5 lokraik, Señór João haree Señór Mário iha Colmera. Good afternoon, sir. What did you do today? Boa tarde, señór. Ohin ita-boot halo saida? This morning I went to work. Ohin dadeer ha'u bá servisu. What time did you go? Ita-boot bá tuku hira? I went at 8:30 a.m. Then at 12 o'clock, I went and had lunch at home. Ha'u bá tuku 8:30 dadeer. Depois tuku 12 ha'u bá han iha uma. What time are you going to learn Portuguese? Tuku hira mak señór bá aprende portugés? This evening at 7 o'clock. Orsida kalan tuku 7. Ah, that's good, sir. Ah, ne'e di'ak, señór. Boa tarde, señór. Ohin ita-boot halo saida? Ohin dadeer ha'u bá servisu. Ita-boot bá tuku hira? Ha'u bá tuku 8:30 dadeer. Depois tuku 12 ha'u bá han iha uma. Tuku hira mak señór bá aprende portugés? Orsida kalan tuku 7. Ah, ne'e di'ak, señór.